Kuule Jann, et kell on päris palju juba, mis sa arvad? Lähme tuttu ära, et aitab küll tänaseks mängimist. Ei. Kui ise jääb hommikul ju tööle hiljaks. Meil läheb liiga palju aega, et sind hommikul üles saada ja korda saada. Mark Hendrik saab nii palju. Arvad, et saab rohkem kui sina? Jaa. No aga ma natukene kahtlen selles. Ole hea poiss, lepime kokku. Et paaril 3 õhtul nädalas mängid sa tund aega arvutimängu ja peale seda siis vaatame äkki mõned päevad lauamängu, et saame omavahel suhelda ja saad natukene arvutimängu ka. Sobib? Okei. Aga nüüd ole hea poiss, telekas kinni ja hambaid pesema ja magama. Paljud vanemad ilmselt ei tea, et sõltuvusprobleemid on ära hoitavad. Ja täna me räägimegi, mida vanemad selleks ise teha saavad. Ja minu vestluskaaslaseks on pereterapeut Pille Murrik. Tere! Milline see lapsevanem siis olema peaks, et ta saaks hakkama nende piiride kehtestamisega? Ma arvan, et iga lapsevanema puhul on hästi oluline, et ta oma last tingimusteta armastaks, mitte ainult siis, kui ta on hea laps. Ja see omakorda eeldab seda, et vanem on iseendaga kontaktis ja suudab ka iseennast armastada ja tal on iseendaga hea olla. Et ma arvan, et see on nagu kõige alus. Aga kui vanem on iseendaga kontaktis ja kui ta oskab olla lapsega kontaktis, et siis see, mis sünnib nendel hetkedel, kui nad on koos, siis see ongi see kasvatus. Jesper Juul on öelnud, et paljud vanemad armastavad oma lapsi, aga väga vähesed oskavad armastavalt käituda. Väga palju vanemad ütlevad asju nii, et kui nad vihastavad, nad unustavad nagu ära selle, et nad armastavad. Aga armastaval käitumisel on nagu 2 poolt. Üks on see lapsest arusaamine ja selle arusaamise väljendamine. Ja teine pool on siis vanemal iseendast arusaamine ja selle niisugune selgelt väljendamine. Ja kui need mõlemad pooled on nagu selged, siis ja seal sees on see armastus, siis ongi armastav käitumine. Sest vanemaks olemisega on niimoodi, et me just nagu kõik oskame seda, et seda nagu eraldi ei õpita, kuigi on kursused ja koolitused, aga enamasti arvatakse, et seda oskab inimene iseenesest. Ja unustatakse ära, et kasvatus on alati seotud ka konkreetse ajastuga, konkreetse keskkonnaga. Ja see, mis meil on olnud pikka aega selline traditsiooniline kasvatus, pärineb sellisest ajast, kui oli hierarhiline ühiskond ja lastelt nõuti kuulekust ja see oli tähtis selleks, et see hierarhiline ühiskond saaks püsida. Kanada kasvatusteadlane Joan Durant on raamistanud sellise armastava käitumise või positiivse kasvatuse sellise püramiidi kujul, mille vundamendiks ongi pikaajalised eesmärgid, kasvatuse eesmärgid, ehk siis vanem teab, missuguseid omadusi ta tahab lapses kujundada. Et iseseisvust, hakkama saamist, vastutustunnet, positiivset enesehinnangut, eneseusaldust, et oleks teadlik, mida ta tahab kujundada. Ja inimeses kasvamine on protsess ja sellel teekonnal on tähtis, et vanem pakub lapsele toetust, teda siis kuulates mõistes, pakub struktuuri ja siin tulevadki ka mängu piirid, et mida vanem aksepteerib, mida ta ei aktsepteeri ja kas tema käitumine on selline lapsele aru saada või see käitumine sõltub sellest, et kuidas mul parasjagu tuju on, et nii teen. Ja ei tohi ära unustada seda, et laps ja vanem on mõlemad inimesed. Lapsel on tunded, lapse käitumise taga on tema vajadused, et hästi oluline on see lapse mõtte tunde maailma mõistmine, et see kasvatus ei oleks ülevalt alla, vaid see ongi selline koostööprotsess, et kui räägitakse võrdsest partnerlusest, siis ei tähenda seda, et lapsevanem nagu ei võtaks vastutust, aga see tähendab, et lapse vajadused, lapse mõtted, lapse tunded on sama olulised. Kui vanem oskab seda arvestada, siis ta saab ka neid arvestades saab ta ikkagi piire seada. Ja siis kõik vanemad, kellel on rohkem kui üks laps, on märganud seda, et nad on erinevad. Ka ühe pere lapsed on erinevad, et lapse individuaalsuse arvestamine on hästi tähtis. Ja ükskõik kui hästi ei kasvataks, probleemid kuuluvad elu juurde ja mitte ei ole nagu paha see, kui probleemid esinevad, vaid hästi palju nagu suhted ja ka see lapse kasvamine ja kujunemine sõltub siis sellest, kuidas neid probleeme lahendatakse. Et tihtipeale siis vanematel ei ole teadlikkust, mida nad tahavad kujundada ja kasvatus lihtsalt kujuneb, vahel läheb ka metsa ja siis vaadatakse, küsitakse, kuidas küll nii asjad nii läksid, me siia jõudsime. Ja Joan Durant ütleb,
väga sageli üks niisugune probleemkoht ongi see, et kui probleemid tekivad, et siis see, kuidas neid lahendatakse, see läheb vastuollu nende pikaajaliste eesmärkidega. Et tähtis on, et sellest, kuidas me lahendame tekkivaid probleeme, sellest kujuneksid lapsel sotsiaalsed oskused, oskus teistega arvestada, oskus endaga arvestada, oskus probleeme lahendada. Aga palun too mõni näide, kuidas pikaajaliste eesmärkide seadmine võiks käia? Mis see tähendab? Näiteks siis sellised igapäevased asjad. Laps on arvutis, liiga kaua, vanem tahab, et ta tuleks sealt ära. Kui samal ajal eesmärgiks on lapse vastutustunde arendamine ja sellise positiivse enesehinnangu kujundamine, et siis on ilmselt päev selge, et kui vanem hakkab lihtsalt karistama, ähvardama, mingisuguseid keelde siin panema, et siis ta võib saada lapse küll arvutist ära, aga see samal ei toeta lapse vastutustunde arenemist. Kui nüüd vanem laseb asjadel minna, ei sekku, ütleb, aga asi ei toimi, laps on ikka arvutis, siis see ei toeta samamoodi seda vastutustunde arendamist. Et see tähendab siis seda, et vanem peab olema hästi aus selle koha peal ja teadlik, et miks ta ei taha lasta sellel lapsel kauem arvutis olla, põhjendama seda ja seejuures kuulama ära ka need lapse selgitused, saama aru tema vajadustest, saama aru tema tunnetest ja ideaalis oleks siis see, et nad leiavad koos lahenduse.